Үтүө күнүнэн күндү доҕоттор, бүгүн кулун тутар 18 күнүгэр биһиги Крым Россия састаабыгар киирбитин бэлиэтиибит. Дьиҥинэн оттон Крым былыр-былыргыттан Российскай империя састаабыгар сылдьар буоллаҕа дии уонна кини куруутун даҕаны Саха сиригэр былыргыттан биллэр эбит. Ону холобура архыып докуменнара кэрэһэлииллэр, ити Крымская война диэн 19 үйэ ортотугар буолбут сэриигэ Саха сириттэн эмиэ хаччы даҕаны хомуйан ыыппыттара. Таҥара дьиэлэригэр ол ити сэрии үчүгэйдик түмүктэннин диэн служба бөҕөтө ыытыллыбыта. Дьэ, онно анаан-минээн кинилэргэ араас мэтээллэр кэлэллэр эбит. Оттон бүгүн мин эһиэхэ кэпсиэм этэ биһиги суруйааччыларбыт Крымҥа аан бастаан хаһан бара сылдьыбыттарын уонна ханнык айымньылары Крым туһунан суруйбуттарын. Биллэн турар, ону саҕалыыбын биһиги музейбыт аатын сүгэр киһититтэн Платон Алексеевич Ойуунускайтан. Ону арыый үчүгэйдик өйдөөн хааллыннар диэн слайда көрдөрө-көрдөрө кэпсиэхпин баҕарабын. Бу манна аан бастакытынан Бу манна аан бастаан ити көрөргүт курдук Крым картата баар, куораттара, ону бэйэҕит көрдөххүтүнэ даҕаны барыта наһаа биллэр, наһаа историятын даҕаны билэр куораттарбыт. Холобура, Севастополь, Керчь, Евпатория, Ялта. 1923 сыллаахха Платон Алексеевич Ойуунускай кэргэнин кытта бу эмтэнэ диэн соҕуруу айаннаабыттара. Хомойуох иһин, онно баран иһэн Сүөкүччэтэ аара суолга өлбүтэ от ыйыгар. Оттон ону ол уҥуох тутан баран Платон Алексеевич Ойуунускай салгыы бардаҕа дии. Ол баран баран атырдьах ыйыгар кини сынньана, эмтэнэ сылдьан хас даҕаны маннык айымньылары суруйбут эбит. Онно холобура «Муора» диэн баар, «Мимозата» баар, аны «Крым» диэн сүрдээх үчүгэй хоһоонноох. Итиннэ сылдьан гражданскай сэриигэ ити тыыннаахтыы уматыллыбыт киирбит Ньукууһун эмиэ суруйбут эбит уонна генерал тойон диэни эмиэ ити суруллубут эбит. Иккис төгүлүн 1932 сыллаахха барбыт. Онно кини аспирантураҕа Москваҕа үөрэнэ сылдьыбыта. Онон маннык көрдөххө, дьиэ кэргэнин илдьэ барбыт быһыылаах уонна эмиэ Ялтаҕа сынньаммыттар. Онно олох биллэринэн бу бырастыы уонна татыйык ырыата диэн хоһоонноро билиҥҥээҥҥэ дылы ыллана, ааҕылла, кэрэхсэнэ сылдьаллар. Ону Ялтаттан арахсарыгар бу Харака-муорака дьалкыыра, харылыы баргыйар балкыыра, ытыллар долгунум бырастыы, ыһыллар сөмсүүгүм бырастыы. Мин тылым, мин тохтор тойугум, мин тылым, мин туойар хомуһум, сардаҥа көмүһэ саккырыыр, салгыҥҥа умайан тырымныыр. Харака-муорака саалыгар, харылыы балтыйар баалыгар уһуллан уоҕуран үүммүтэ умайар урсуҥҥа күлбүтэ. Уорсуйа байҕалым долгуура, умайар көмүһүм оргуура. Күлүмүр тырымым бырастыы, күлэр күөх муоракам бырастыы. Дьэ, ити бастакы сылдьыытыгар олох Крым диэн хоһооно эмиэ сүрдээх Кырыымы хоһуйан суруйбута сүрдээх эриэккэс. Кырдьык бу ырай дойдута баар буоллаҕына, дьэ бу Крымҥа баар эбит диэн өйдөбүлгэ тиийэбит. Онон инники даҕаны кини иннинэ баҕар кимнээх эрэ бара сылдьыбыттара буолуо гынан баран, ол 17 сыл иннинэ буолуон сөп. Онон бу бастакылартан Былатыан Алексеевич Ойуунускай бу Крымҥа Ялтаҕа баран сынньаммыта, эмтэммитэ, сэниэ ылан төннүбүтэ диэн хайдах эрэ оннук өйдөбүлгэ киһи киирэр. Аны биитин санаан да көрүҥ, бу 22 сыллаах. хайдахтаах автономия туһугар туруулаһыы, аны гражданскай сэрии айдаана, төһөлөөх кини доруобуйатын сүтэрэн, төһөлөөх сылайан-элэйэн онно тиийэн ити Крымы, муораны уустуктук, ураннык, нараннык, кэрэтик хоһуйдаҕа дии. Онто уонна кини бу маннык кэпсээнинэн даҕаны буолуо уонна оттон оччолорго дьон доруобуйатыгар бу кыһаллаллар этэ. Студеннарга даҕаны бараннар итиннэ холобура сордоох ыарыы туберкулез соҕуруу үөрэнэ да сылдьар оҕолор элбэхтэр баран бу маннык сынньаналлар эбит. Оттон 25 сыллаахха Феодосияҕа баран эмтэммиттэрэ уонна сынньаммыттара Анемподист Иванович Сапронов кэргэнинээн Евдокиялыын уонна бу учуутал киһи Федор Дьяконов эмиэ кинилэри кытта ити Феодосияҕа түспүт хаартыскалара бу 1925 сыллааҕы. Оттон Алампаҕа ити муораны, Крымы хоһуйбутун оттон мин ааҕа иликпин, баар буолуо. Уонна син биир кэрэхсээн бу Евдокия онно сылдьыбытын иһин эмиэ ахтыыларыгар аҕыйах тылынан да буоллар ахтан ааһар, онуттан доруобуйаларын тупсаран кэлэн ордук Евдокия Константиновна олох улаханнык ыалдьан баран этэҥҥэ эргиллэн кэлбиттэрэ. Уонна өссө биир дьиктитэ баар, бу бэс ыйын 22 күнүгэр 1941 сыллаахха Саки диэн ити Крым куоратыгар биһиги тапталлаах суруйааччыбыт Николай Егорович Мординов Амма Аччыгыйа эмтэнэ сылдьыбыт эбит. Оттон ити атаҕынан улаханнык эчэйэ сылдьыбытын эһиги ааҕар билэр дьон өйдүүргүт буолуо. Кини бэйэтэ бу Саки куоракка Ол эмтэммитин эмиэ ити ахтыыларыгар ахтан ааһар. Онон бу алдьархайдаах сэриини кини Саки санаторийыгар эмтэнэ сылдьан көрсүбүт эбит. Онно сылдьан эмиэ сэрии очеркалара диэннээх суруйуулардаах бу очеркаларга ити Саки Саакига сылдьан суруйбут суруйуулара. Онно быраастарын, сиэстэрэлэр уонна ыарыһахтар тустарынан суруйбута баар. Ону аахтахха эмиэ бу Амма Аччыгыйын олоҕун биир кэрчигин олох киһи үчүгэйдик саҥалыы үөрэтэн кэрэхтиэн сөптөөх. Былырыын юбилейа буолбутугар бу очеркаларынан бу дьоннор ааттара баарынан эмиэ үөрэтэн көрбүппүт. Онтон холобура бу санаторийга Саатига 40-тан тахса сыл үлэлээбит врач-ортопед баар эбит Василий Емельянович Голес диэн. Бу киһини кытта Амма Аччыгыйа олох үчүгэйдик билсэн-көрсөн, кэпсэтэн, кини туһунан суруйбута эмиэ бу очеркаларыгар баар. Холобура, Амма Аччыгыйа онно эмтэнэ сынньана сырыттаҕына Вольц сүүрбэ үлэлээбитэ 25 сылын бэлиэтээбиттэр эбит. Бу Саати ити санаторийа холобура бастакы сэбиэскэй былаас бастакы сылларыттан үлэлээбит уонна бу куруот санаторий сайдарыгар бу полис улахан өҥөлөөх эбит. Аны сэрии кэнниттэн бу санаторий чөлүгэр түһэригэр эмиэ күүскэ үлэлээбит эбит. Ону кини кэргэнинээн уонна биир мах-маҥан ытынаан үһүө буолан олороллор эбит Амма Аччыгыйа суруйарынан уонна ол сэриигэ үһүөн оннук барбыттар. Ким Василий Емельянович Симферопольга кэргэнэ атын куоракка онно госпиталларга үлэлии барбыттар уонна бу ыттарын хаалларан чоһуннук хайдах дайбаан хайдах арахсан барбыттарын Амма Аччыгыйа киһи эрэ уйадыйар гына суруйар. Хата ону дьолго бу Василий Емельянович тыыннаах эргиллэн кэлэн санаторийыгар сэрии кэнниттэн үлэлээбит эбит. Валентина Кащенко диэн кыыһы көрдөөн көрбүппүт даҕаны, ол били саам наһаа кыраһыабай, наһаа үчүгэй майгылаах сиэстэрэ. Ону эмиэ Амма Аччыгыйа суруйбут этэ бу Саки санаторийга үлэлии сылдьар кыыһы хомойуох иһин ону суолун-ииһин булбатыбыт. Оттон фамилиятын тыннаах хаалбыт буоллаҕына, уларыйбыта буолуо, кини эмиэ сэриигэ барбыта. Онон сэрии бастакы сылларыгар Крым бу Саки куоратыгар хайдах ити санаторийга уларыйыы-кэлэрийии барбытын Амма Аччыгыйа наһаа үчүгэйдик ити уочаркаларыгар суруйбут. Голлис аата бу туохха баар, архив материалыгар баар эбит, 4 сыллаахха оҥоһуллубут. Онно хайдах курдук бу халабырдьыттар бу куораттарга туох урусхалы аҕалбыттарын онно онно аак оҥороллоругар Гольц аата баар. Ити санаторийтан эмиэ уочаркытыгар Вера Митрофановна диэн уруккута балеринаны ахтар, Амма Аччыгыйа кинини кытта аргыстаһаннар туох Москваҕа кэлбиттэр уонна ол дьиэтигэр тириэрдэн биэрбитэ. Вера Митрофановна кэргэнэ сурук хаалларан баран эмиэ сэриигэ барбыт эбит. Онон ити көрдөххө кылгас, көрдөххө туох эрэ уочаркалар окунан баран Амма Аччыгыйа кини наһаа күүстээх дьиҥинэн үлэлэр бу сэрии саҕаламмытын дьэ ити үлэлэринэн киһи өссө үөрэтиэн сөптөөх курдук. Онтон 1942 сыллаахха дойдутугар ол Москваҕа кини өссө онно туохха куораты Москваны көмүскээһиҥҥэ онно дьуһуурустуба эҥин диэн баар эбит, онно эҥин сылдьан баран дойдутугар төннөн кэлэн бу үлэни кытаат диэн уочарката баар. Онно биһи музейбыт таһыттан сэриигэ барбыттарын туһунан, хайдах барбыттарын туһунан суруйбуттарын иһин, дьэ бу уочарката биһиги музейбыт историятын биир хайдах биир түгэнин көрдөрөр диэммит сүрдээҕин бу уочарканы дьиктиргээн ааҕабыт. Бу Амма Аччыгыйа суруйбутунан ровно бу маннык аттаналларыгар кини ол суруйбутунан бары туох ааттарын эттэхтэрин аайы оттон баарбын диэн эппиэттии-эппиэттии бу маннык колоннанан туран ити аанынан тахсан бараахтаабыттар эбит. Дьэ уонна саамай дьикти Крым диэтэххэ ол сынньалаҥын эрэ буолбатах, дьэ уопсайынан бу Крым уонна сэрии диэбит курдук киһи эргийэн тахсар. Ити курдук таҥара анаан айбыт таҥара дойдута дэммит Крыммыт, биллэн турар, сэрии сылларыгар наһаа айгыраабыта олох. Онно биһиги биһигиттэн, Саха сириттэн Марин эппитим курдук сүүсчэкэ саллаат кыттыбыта диэн ахталлар. Онно бу ахсынньыга 2017 сыллаахха Духовность академията грант ылбыта уонна бырайыак аата «Мой дедушка неизвестный солдат» диэн. Бу бырайыак иһинэн киинэ уһуллубута. Юрий Кузнецов «Взгляд с востока» диэн. Бу маны бу киинэни оҥоруоҕуҥ диэн тыл көтөхпүт, идея килэрбит биһиги музейбыт директора Николай Лугинов, онтон ааптара уонна продюсера Евдокия Избекова, режиссер Галина Раевская, оператор Илья Шараев, бу туох Ал Лук мас студия үлэтинэн барбыта. Кимий бу Юрий Кузнецов диэн уонна ити бырайыакка тоҕо киирэн хаалла диэтэххэ, бу биһи дойдубутугар Саха сиригэр иккитэ кэлэ сылдьыбыт поэт. Ону билигин кини туһунан элбэҕи суруйаллар, хоһоонноро интернеккэ да бааллар. Кинини оттон үөлээннээхтэрэ даҕаны, үөрэтээччилэр даҕаны самый дерзкий и великий поэт России диэн ааттыыллар. Николай Алексеевич кинини кытта билсэр эбит уонна кинини кытта билсэн алтыһан ааспыт биһиги бу аҕыйах хонуктааҕыта олохтон барбыт үтүө доҕорбут, сүбэһиппит Николай Егорович Винокуров Урсун этэ. Бу иккис сырыытыгар 87 сыллаахха кэлэ сылдьан Юрий Кузнецов туохха Өлөөҥҥө бара сылдьыбыт этэ. Как раз бу кэмнэргэ нуучча литературатын уонна искусствотын күннэрэ буолбуттара бэс ыйыгар. Онно сылдьан бу түспүт хаартыскалара хата дьолго бааллар эбит. Аҕыйах да буоллар. Өлөөҥҥө. Өлөөҥҥө кини кэлбитигэр Кини сылдьарын истэн бараннар сыалай бу хаһыаттарыгар, Сардаҥа диэн хаһыаттарыгар үйэ-саас тухары уҕараабат доҕордоһуу диэн маннык ыстатыйа суруйбуттара уонна ким кэлэрин иҥин билиһиннэрбиттэрэ. Онно бу билиһиннэриигэ туох баар хоһооннорун тылбаастаабыттар этэ. Онтон бу биһиги Урсуммут Николай Егорович биирдэ мин ыйыппытым ээ, эн элбэх баайы киһи поэты суруйааччыны тылбаастаабытыҥ саамай астынарыҥ ханныгый диэбиппэр Юрий Кузнецов хоһооннорун тоҕо эрэ ис сүрэхпиттэн наһаа иэйэн туран тылбаастаабытым диэбитэ. Уонна оттон бу бэйэтэ ууруна сылдьар хаһыатын аҕалан онтукатын ити копияламмыт бас сүбэһиппит тугун бу маннык көрдөрөбүт. Юрий Кузнецов олунньу 11 күнүгэр 40 сыллаахха Кубаҥҥа төрөөбүт эбит. Аҕата буоллаҕына подполковник, байыаннай, ийэтэ учуутал идэлээх, аны аҕата буоллаҕына Ровнайга аатырар Сапун хайаҕа 44 сыллаахха сураҕа суох сүппүт. Ону бары суруйалларынан бу аҕатын, аҕата итинник суох улааппыта кини тугар айар үлэтигэр наһаа дьайбыта диэн ааттыыллар. Сапун хайа туһунан аҕатын туһунан Юрий элбэх суруйуулардаах, син биир кырдьык оннук эбит. Бу холобура «Настала ночь, последняя для многих, неясно слышен разговор бойцов, осколком мины прямо на дороге убит был подполковник Кузнецов» диэн. Заплачут дети, мать их зарыдает, и слезы литься будут без конца. Но детям что, они не понимают, как будто вовсе не было отца. Аҕатын бу көрдөөһүнүнэн кини дьарыктаммыт эбит, ол иһин биһиги дириэктэрбит Николай Алексеевич бу бырайыакка «Мой дедушка неизвестный солдат» диэҥҥэ хайаан да бу Юрий Кузнецов туһунан биһиги киинэ устуохтаахпыт диэн. Онно эбиитин этэр буоллахха, дьэ бу Крымҥа ким Николай Алексеевич аҕатын кытта бииргэ төрөөбүт абаҕата буолар, эмиэ онно суох буолбута сэриигэ баран. Аны бу эргиллии диэн ити эмиэ аҕатыгар анаабытын, ону буоллаҕына бу кини туһунан эппитим дии бу туохха Өлөөҥҥө сылдьарынан сибээстээн Николай Бочков тылбаастаабыт. Уонна миинэлээх хонуулары уҥуордаан аҕам баран испитэ, баран испитэ, хара буруоҕа кини кубулуйан уҥуоҕа аата да суох сүппүтэ диэн. Дьэ, в общем, бу маннык наһаа киһини уйадытар хоһоонноох 72 сыллаахха ити көрдүү сатаан баран, арааһа бу маннык суолунан баран иһэн, ол миинэ түһүүтэ дуу, миинэ эстиитэ дуу, буомба түһүүтэ дуу, аҕатын кырамта да хаалаахтаабатах эбит. Ону бу хайдах эрэ ити күлүмнэс күннэрдээх кырыммытыттан син биир хайдах да буоллун, хайдах эрэ бу сэрии тематыгар төннөбүт, төннөн кэлэр курдукпут, күлэ турар курдук күлүмнүүр халлааннаах кырыммытыттан. Ону бу национальнай архив таһаарбыт кинигэтэ Бу кинигэ туһунан эһиги бүгүн эмиэ истиэххит. Ол гынан баран саамай дьикти бу сахалар Крымҥа босхолооһунугар кыттыбыттарыгар биир дьикти баайдык эмиэ бу маннык киһи баар Лавров Семен Иванович диэн Чурапчы. Чурапчы көһөрүүтүн кыттыылааҕа Кэбээйигэ баран Кэбээйиттэн сэриигэ барбыта. Дьэ уонна бу кини туохха Керчь, Бахчисарай куораттары босхолоспут уонна бу дьэ ити Кузнецов аҕата сураҕа суох сүппүт сиригэр Сапун гарааҕа онно сылдьан олох улаханнык бааһыран бааһыран уһуннук эмтэнэн 45 сыллаахха дойдутугар төннөн кэлбит. Бу эмиэ Балаклава диэн ити куорат баар, эмиэ Крым куората. Вот онно өллө диэн дьонугар похоронка ыыппыттар эбит. Онтукатын 1989 сыллаахха архивтан көрдөөн булбут этэ. Ол гынан баран кини ол тыыннаах эргиллибитэ уонна үс оҕону төрөтөн дьоһуннаах олоҕу олорбута. Билигин даҕаны Крым бу маннык ити алдьархайдаах сэрииттэн бааскара оһо иликтэр. Ол да буоллар ити син биир ол диэки Саха сириттэн элбэх киһи баран сынньанар, эмтэнэр уонна Ойуунускай эппитин курдук Күлүм-чаҕыл көппүт, күлэр тырым көрбүт, мичиҥниир дьүһүннээх минньигэс сыттардаах, үрүҥ илгэ түспүт үүнэр оттоох-мастаах үллэ-түллэ турар үтүө дойду эбит диэн сөҕөн-махтайан билигин даҕаны оннук сынньанан, эмтэнэн, махтанан кэлэллэр. Бу салгыы Юрий Кузнецов туһунан ити кэпсээтэххэ бу слайдаҕа суруйдубут хас сыллаахха 9 сааһыттан ити хоһооннорун суруйбут, үөрэнэн, службалаан, үлэ, үлэ бөҕөтүн үлэлээн баран сэтинньи 17 күнүгэр 2003 сыллаахха Москваҕа сүрэҕинэн ыалдьан өлбүтэ. Бу Николай Алексеевичтаах Евдокия Игнатьевналаах киинэлэрэ элбэх сиргэ сүрэхтэммитэ, музейга эмиэ. Уонна араас Россия куораттарыгар, литературнай институкка барытыгар сылдьыбыттара, кэпсээбиттэрэ, көрдөрбүттэрэ. Онно Уопсайынан кэргэнэ игин наһаа үчүгэй ахтыылардаахтар, наһаа үчүгэйдик бу киинэ туһунан уонна бу бырайыагы үчүгэйдик кэпсээбит махтаммыттара ахан. Бу хаартыскалар даҕаны ону туоһулууллар. Ити Крым араас куораттарынан сылдьаннар. Бу 18 сыллаахха дьэ бу литературнай институкка Николай Алексеевич ити киинэтин туһунан кэпсии турар уонна бүтэһикпэр этиэм этэ Ютубка бу киинэ туһунан киинэ бэйэтэ да баар уонна бу киинэ туһунан киинэ эмиэ баар. Ону баһаалыста киирэҥҥит көрүҥ, сэргээҥ, кэрэхсээҥ, ааҕыҥ. Дьэ, ити курдук. Уонна холобура, аныгыскы сылга бу кулун тутар 18 күнүгэр биһиги бу бу биэрибититтэн өссө арыый атыннык, арыый атын сэбиэскэй кэмнээҕи сылларга Крымҥа сылдьан айбыт үлэлэрдээх поэттарбытын, суруйааччыларбытын билиһиннэрэ туруохпут. Киирэн истибиккитигэр махтал буоллун.